Бадра Гәымба ҳара ҳазидгыло убриоуп. Аус иухьеит иара уа, апрезидент ихаҭыԥуаҩыс аус иухьеит, аԥышәа имоуп. Ажәлар рҿы иҟаҵатәу, иутәу иаҳа еилкааны идыруеит ҳәа абри азоуп ҳара Бадра Гәымба ҳазидгыло. Абжьы иаҳҭо. Ҷлоу ақыҭа сара убыс агәаанагара сымоуп. Аӡәы мап имкыкәаны, убри Бадра Гәымба ихьӡала абжьы шырҭиуа ҳәа абас агәра ганы сыҟоуп. Убриоуп ара ус иалкааны иҟаҵатәу иҳәатәугьы иара убриоуп. Абри абжьы апрезидент, акандидат апрезидент рахь иҟоу днеины иҭыԥ аҿы дантәа, значит, убри ала далагароуп ажәлар аԥсуаа реизыҟазаашьа еишьцәаны, еизааигәаны, еивагыланы абас ианыҟамла, ҳара уажә ҳАԥсны ицо ахҭысқәа, шьурҭ уи уа Аԥсны иатәӡам, аԥсуара иатәӡам. Ара ицақәоу жәбоит, иҟақәоу жәбоит, урҭ зегь уажә са срылалан салагаӡом, аха Аԥсны шьақәгылан ԥхьаҟа ицартә еиԥш аус ҟаҵатәуп, убри аҿы иаԥгылароуп абарҭ ҳара абыржәы агәрагара заҳҭо. Ихәарҭам аус ҟамларц азыҳәаны, абжьы зырҭиуа убри азоуп, ажәлар еизаны абжьы рҭиуеит, аӡәы ари ииҭоит, аӡәы ани ииҭоит. Уи абжьы ҭира ахьӡуп, абжьы зҭиз, еиҳаны изгаз, убри дцеит, егьырҭ убыс иҟазароуп инеин, иудҳныҳәалоит иахьа иааира иугаз ҳәа абас иарҳәароуп. Сгәаанагара абас иҟоуп.